Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 5 tarík Julai 2024. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar Freedom Fighter ARSA r mukabela, zalemor luksanor moot. Military ship Min Aung Hlaing or bondi military ókkolor wafadari luksan. ICJ toiyari, Rohingya genocide or bisaroré faibóu decór camil. ASEAN ot toiyari, Bormar mamela hól goríbar NUG r boitók. Myanmar Arakan State, Maungdaw, Buthidaung, Rohingyar biyaramor mukabela dazonor moot. Lebanonor Hezbollar hámla, Israelor luksanor dazen. Myanmar Chainar hókumotor boitók, Bormar dimokrasi cánti boni aibór kucíc. Myanmar Arakan State or bútotti nizor hók wafes faibolla buli hátiyar dóijje dé Thai Freedom Fighter ARSA de héndilla zalem hókumote de zalem bagi dhail loiyóna lorair mukabela soillé dé ibát Rohingyar Freedom Fighter or torfóttun becá-becí lorai ibár modé Allar nam loiyóna kamiyabit foóñiccé buli yó hóbor mutafek zana giyé. Rohingyar Freedom Fighter or torfóttun kessú zohómor gaili óileyó kamiyabit foóñsi faijjé dé yíanor uore fura Rohingya dé dec bidecór modé ferecanir dé ocántir hálotor modé asé dé beggúnoré duar arosor dé muúmikká zalemor dé bagi dhail ókkol loi ac foijjonto lorai gorát tákileyó muúmikká aró goríyóna nizor hókor dé nizor azadi dé maa boinaindor uore zulúm ókkol goijjé dé yíanor uore bodola loo foijjonto muúmikká mukabela zari rakí zaibou dé yíanor fúañtiyóna Freedom Fighter or torfóttun ehónor thaimor modé lorair uore mukabela goríbolla yó becá-becí toiyarit asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé Freedom Fighter ARSA r report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or nise asé dé héndilla military sózonoré decór kanunor hélaf dé decór wafadar nógoré dé héndilla dé thiañ foicá dé dholaroré monor issá modé istemal goijjé dé héndilla military sózonoré bon gorí rakí muúmikká 419 kanun loiyóna ar ítararé hádiyar dé digiri ókkol dil dé hínoré wafes loi félai zaibou buli yó military chief Min Aung Hlaing or torfóttun kanuni elan goijjé. Ar hítararé bon gorí rakí lamba thaim foijjonto ziyól maribóu dé híanor fúañtiyóna héndilla kessú siyasi dhaidor ókkolé military chief Min Aung Hlaing e power re kób goijjé dé héndilla mamela loiyóna naras dé decór bútore luksan ókkol fori aiyé dé mamela yíanor uore abas tuillé dé héndilla military dhail ókkoloré Min Aung Hlaing or torfóttun bon gorí raikké dé héndilla nozoror modé aileyó military chief Min Aung Hlaing or torfóttun hítara decór bútore kanunor hélaf dé thiañ foicá istemal gorí military uore luksan foóñse dé héndilla military dhail buli hoiyóna bon gorí raikké dé asé. Yían óiye dé military report. Myanmar Arakan State or bútore 2017 or modé Bormar military council or dhaittor hóttun Rohingyare koum dórmo forók gorí genocide gorí mari dóri hán lakór uore foijjonto Rohingya ókkoloré decóttun begór goríyóna Bangladecót toitta fori asé dé héndilla Rohingyare genocide goijjé dé yíanor uore Gambiyar torfóttun ICJ, International Court of Justice or modé Bormar military lla moddima kúli Rohingyar uore sóiyi bisaroré faibolla buli ICJ r modé Gambiyaye kucíc gorí aiyé dé yíanor modé ehónor thaimor modé Rohingyar mamelar uore añcthoán dec miliyóna muúmikká Rohingyar uore bisaroré faibolla buli ICJ r torfóttun ezazot diya giyé buli yó adalotor torfóttun fáisala goijjé dé yían zana giyé. Rohingya genocide or uore sóiyi bisaroré faibolla buli muúmikká abas tuli zaibou dé dec ínor nam dóijje dé éçe bútore ek lombórot Canada, Denmark, France, Germany, Netherlands, British, Maldives, Ireland edde héndilla aró international daittor hottí yó Rohingyar uore bisaroré faibolla buli lagatar kucíc gorí zaibo de yíanor fúañtina Bormar UN or nomainda Mister Thomas Andrews torfóttun Arkanor bútore Rohingya koumor uore Mog hátiyar dóijje de dái edde military council loi miliyóna abbaró genocide goijjé de héndilla sobut faiyé buli yó UN or nomaindar torfóttu yó elan goijjé. Yián óiye de ICJ Rohingya report. United Nations Human Rights Council edde Special Advisory Council Myanmar or dái miliyóna Bormar bútore soledde mabelar uore ASEAN decór fañssán corot loiyóna muúmikká Bormar bútore hátiyar dóijje de dái edde NUG r hókumote edde Bormar oinno dái ókkol loi miliyóna muúmikká Bormar bútore soledde kún hórabi zulúm mabelaré bon goríyóna ASEAN corotor uore ham gorí zaibolla buli SAC-M edde HRW UN or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna ASEAN fañssán corotor uore muúmikká zolti ham gorí zaibolla de noiya torika loi kanun bandíbolla buli UN or torfóttun aros goijjé de yíanor fúañtiyóna Bormar decóttar uore military ye zulúm ókkol gorí aiyé de inor uore yó action loibolla buli bicí zoruri de yíanor fúañtiyóna NUG re muúmikká ASEAN loi miliyóna mabelaré hól gorón zoruri buli yó UN or daittor hottún elan goijjé. Héndilla Bormar bútore soledde mabela zoriya military ye decóitta ókkolore bon gorí rakí ziyól mari mara dóra gorédde yián ekkán becá beci duniyar kanunor hélafor bara zulum ar Bormar decóittare modot goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye de SAC-M UN report. Myanmar Arakan State Buthidaung cóoror modde lare zoriya begór óiye de héndilla Rohingya ókkol samor biyaramodde diarrhea de sáf faní no tónor zoriya biyaram loiyóna 70 zon hañsé foijjonto Rohingyar moot óiye de yiánor fúañtiyóna ehón Arakan State Buthidaung cóoror modde hospitalot de dabai ocúd goríya no tónor zoriya manúic ókkolottún becá beci samor modde biyaram ónor zoriya héndilla oinno kessú yó sogór modde de héndilla thaim motafek dabai estemal gorá foré de héndilla biyarammi ókkol dabai no fonor zoriya bicí biyaram loi duk fadde héndilla fara hínor nam dóijje de éçe bútore Buthidaung cóoror modde Tabbidaung, Sanyapra, Yaungchong, Puyanle, Waranchuen, Taindong, héndilla Chinouti, Michonzei, héndilla aró Arakan State Aliang cóoror uzur elaka modde yó bicí Rohingya ókkol biyaram loiyóna duk fadde yiánor fúañti. Héndilla ehónor thaimor modde sáf faní no tónor zoriya Rohingya ókkolottún din bodin biyaram bari aiyé de yiánor fúañti. Mongdo cóoror elaka modde yó héndilla Ponza, héndilla Laboza de aró becá beci cóor ókkolor bútore yó Rohingya ókkolore farattú neeli giyé de héndilla Rohingya ókkolor góror modde dahati de lutfat gorína farar modde yó wafes góilto no dedde yiánot Rohingya bicí ferecanit asé buli yó Mongdor bútottu de Buthidaungor bútottu Arakan Times or modde ferecanir sáñte report goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Israelor Prime Minister Netanyahu torfóttun Lebanonor Hezbollar uore hawai jahaz loi hamla goríyóna Hezbollar military commander duizon mari félai de mabela loiyóna Hezbollar torfóttun 200or uore foijjonto drone de héndilla becá beci takotwar hátiyar loiyóna Israelot hamla goijjé de yiánor uore Israelor saidor torfóttun becá beci luksán óiye buli yó Hamasor torfóttun kanuni Hezbollar torfóttun elan goijjé. Héndilla Israelor torfóttun Folostin Gazar uore Hamasore maribálla lare hamla goijjíl de íbar modde Folostini 40,000 hañsé foijjonto mari félai de mabela loiyóna. Ehónor thaimor modde Israel de Hezbollah loi lorai halot bari aiyé de yiánot UN or chief Mister Antonio Guterres or hotá hoiya zimmadar Stephen Dujarric or torfóttun becá beci ferecani de mumikká lorai becá beci dhoóñr ói zaiboi de yiánor fúañti becá beci atarafor decór modde yó luksán ókkol forit fare de yiánor uore bicí húciyar tákibálla de lorai mumikká dhoóñr no óibolla buli kucíc gorón zoruri buli yó UN or chief or torfóttun ferecanir sáte elan goijjé. Hezbollar torfóttun 200or uore foijjonto rocket edde, missile edde, drone loiyóne de asé Israelor uore hámla goijjé de, íbar modde Israelor saidor torfóttun beca beci moot edde luksan óileyo Israele elan nogorér de héndilla halotot dehá zar buliyó hoiyé. Yián óiye de Hezbollar report. Chainar President Jinpingor hókumotor ambassador Bormar modde asé de Mister Chang Hai de Myanmar military chief Min Aung Hlaing de dui lombor military chiefor hotá hoiya zimmadar Ray Wang Wu de Military Councilor Foreign Minister U Thein Sein loiyóne Naypyidaw modde boithokot mocuwara goijjé de ibát Bormare torki de mumbikka cánti boni aibólla buli Chainar loi miliyóne mumbikka ham gorí zaibor asé buliyó China de Military Councilor daittor hottún elan goijjé de híyanor fuañtiyóne Bormar bútore razar presidentor bút goríbo de íbar modde azadir torofódde decór bútore democracy daikko loi beggín loi miliyóne mumbikka decór bútore cántir torof mocuwara gorí Bormar modde democracy boni aibólla buli China de Military Council de héndilla aró military loi razi robot óiye de héndilla hátiyar dujjir daikko loiyó mocuwara gorí zaibor asé buliyó Military Councilor torfóttun elan goijjé. Héndilla China de Myanmar border de atarafar border halotoreyó hefazot rakíbor asé buliyó hoiyé. Yián óiye de China Myanmar report. Arkan Times torfóttun hóbor soiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, beggúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.